Bronson Hmar Show thlirtu le ngaithlatuhai popo in rengin chibai. Nitina chanchinthar ei suklanghai in lo ngaithlak pei theina dingin hi channel hi in la subscribe naw ni chun lo subscribe dingin ei hung inngen a. Chun hi video hi a tam thei anga lo share dingin ei hung inngen sa bawk a nih. Vawisun September ni 18, Thawṭanni a ni a. Chanchinthar lo ngaithla nawk ei tih. Mizoram Science Centre-a Manipur buoina leia fahra 27 enkawl an nih. May ni 3-a inthoka Manipur-a buoina um hin Manipur sung chau chawk buoi lovin state dang Mizoram khawm nasa takin a tuok buoi ve zing. Mizorama naupang inchuk laihai school trip an nei huna an hmang ding Science Centre bawla um chu Manipur-a inthoka raltlan nau fahra 27 hai chu inumtirin an enkawl ta lem a nih. Joint Forces hai chun Lamka-a ralthuom an dap dawk nawk ta. Army, Assam Rifles, CAPF le Manipur Police hai inkopin dappui an nei nawk a, Lamka Khodang khuoa chun ralthuom an dap dawk nawk a nih. Ralthuom dap dawka um hi 15 a ni a, 40 chu mortar niin pakhat chu silai a nih. Thoubal Kwarok Maring area lai Assam Rifles le State Police inkopin dappui an lo nei ve a, 9 mm carbine le silai an dap dawk. Ralthuom dap dawka umhai hi police kuta an pek lut vawng a nih. IAF haiin poppy chingna phaihai bomb thlakin suksiet ding. Ei thulakna chun Delhi Meitei Coordinating Committee, DMCC chun Defence Minister Rajnath Singh inhmupuiin Kuki hai hi a state chau ni loa rambung ta dinga hnawksak le buoina siema chawk buoitu ringawt niin, dan loa sumdawng ramhnuoi mi narco terrorist an nih tiin a hril a, an rang thei anga hmala dingin a ngiet a nih. Hi thu le inzawm hin Meitei group dang dang inzawm khawma indin COCOMI chun Defence Minister inbiekpui a nina hin COCOMI-in poppy chingna phaihai chu, poppy field hai chu bomb dinga thu kan insuo hun huna Defence Minister Rajnath Singh hi IAF hai chu vuongna a hung tir suokin bomb an hung thlak ding ti chu hui takin a puong a nih. Zani September ni 17 Pathienni khan Meitei ralthuom chawi pathumin Army an that. Thangthang Kom hi Leimakhong, Kangpokpi District-a Army Defence Security Corps ṭhang lai mek a ni a. Chawl hmanga a hung chu zani hmasak September ni 16 Inrinni khan an ina inthawk zing dar 10 vel khan hmelhriet lo ralthuom chawi mi pathumin an silai le tindein an ṭhuoi suok a. An ṭhuoi suok lai hi a naupa kum 10 mi hin hmuin eyewitness um sun a nih. Thangthang hi ṭhuoi suok a nia inthawk zani tuk chen khan a chanchin hriet loin a um zing lai. Zing dar 9 chen ve vel khan Khuningthek khuoa a ruong chu an hmu ta a nih. A ruong an hmuna hmun hi Imphal East hmun Sagolmang Police Station enkaina hnuoi a ni a. Thangthang hi a lua silaia kapna be umin a unauhaiin ama ngei a ni ti chu enchiengna neiin a identity chu an nam det. Thangthang hi a nuhmei le a nauhai zamsanin a hun tawp hun ser ruok chu a sung le kuohai remruot anga hmang ding ti chu chanchin ei laknain a hril. Indian Army haiin hieng anga an army chanpui nunrawng taka thata a um hi poi an tiin a thattuhai hi an dem takzet a, a nuhmei a nau le tehai a sunghai chu an tuorpuiin a ṭulna ang anga an tieng an ṭhang tlat ding thu an hril. Daizin tui dawn leia buoi Mizorama an la um nawh. Drugs Controller General India, DCGI-in August ni 31, kum 2023-a damdawi chi khat daizin tui la kir dinga thupek an siem hnunga hi damdawi dawn leia harsatna tuok Mizorama an um ti hriet a la ni nawh. Ei thudongnain a hril danin Health Department hnuoia State Drugs Control-a thawkhai kuoma inthoka thu ei dong dan chun lak let amani thak kir ding hin Mizoram district tin an officer hai chu an biela hmala dingin an hriettir a. An hmalakna report a kip a kawi ruok chu an la hriet naw ti hrilin hi damdawi hi a kawl an tam naw thu a hril. Damdawi a ṭhat nawna hriet a ni dan hrilin batch number 1510403D7 chu a hmangtuin a rawng light pink a ni a, a thlum bawk a, sienkhawm batch thuhmun tho bur dang chu a rawng a var a, a kha a, a rim a sie ti a hriet leiin a complain ta a nih. Chu complain chu ngai poimawin a siemtu company-in an thil siem lak kir product recall dingin a ti nghal a. Fimkhurna dingin batch number popo flavor dang dang hai khawm recall an thaw nghal niin a hril. Taksa ta dinga a poi thei thil hi chieng takin hril a um naw a, fimkhurna dinga an lak kir a ni thu a hril. Damdawi lak kir a ngaina thu indonna donin a siemtuhai hi an fimkhur em em a, an product-a complain a um an hriet khan an sumdawngna fe peia poi thei ding a nih an hriet leiin recall-na sin chu an thaw ṭan nghal a nih. Tunun manufacturer hi chu an fimkhur tak a ni hlak a, Tuta mi khawm hi Drugs Control-in hma a lak hmaa anni hmalak a nih. Drugs Control-a inthoka hriet hmasa ni sienla chu an chunga action lak ni ngei a ta. Hma an lak vat kha an thaw fuk a nih. Hi product danglam bikna an hril hi ieng am a ni chie a, concerned State Drugs Control han an bawzui pei a, an siem a ni thei a, midangin a tehlem an siem a ni thei bawk a nih an tih. Damdawi hi DCGI amanih State Drugs Control han an enfie hlak le enfie naw thu indonna dawnin, damdawi zawr suok dinghai hi zawr suok a ni hmain ngun takin an quality control laboratory-a test sa vawng a ni hlak a. Raw material, half finish le finish product test sa vawng a ding a nih. Test pat hlanghai chau zawr suok thei a ni ta ding. DCG State Drugs Control hin an zawr suok hma chun quality a hranin kan enpui naw ang a nih. Ṭul bik thila ruok chun company an thawk khawmin sample lak a ni ve hlak. Manufacturing license neia siem an ni leiin damdawi quality chu ṭha dinga ring a ni ve phawt a. Bazar a suok ta hnung chu Drugs Control sinthaw tak chu damdawi quality ṭha naw dap suok a ni a. Sample a tam thei ang lak khawm ding a nih tiin ei thudawngna chun a hril. Phingpui damdawi chungthua hin August ni 31 kum 2023 khan DCG chun thusuok siemin Digene tui siemtu Abbott India Limited, Verna Industrial Estate, Salcete, Goa 403722 in Digene tui an siem a, hmun dang danga an zawr suok ta chu batch pakhata complaint a um leiin Digene tui mint, orange le mixed fruit flavour batch an ko kir ding le siem suok ding khawm chawlsan phawt dingin an hriettir. Pathiennia rate hlung le thum naw load kan khap nawh, Bairabi North YMA. Bairabi North YMA President chun tulai hnaia chanchinthara inlang Bairabi North YMA haiin Pathiennia rela inthoka thum naw thak thlak an phal naw nia thuthang um chu thudik lo a nih ti hrilin, Manipur ṭhangpuina ding thil le sietni thil phurhai chu Pathiennia khawm an hung tlung changhaiin iengkhawm harsatna kan siem ngai naw a. Hieng lai zing hin sumdawng mi ṭhenkhatin remchanga lain an thum naw an inphurtir hlak leiin Pathienni khawm hril loa sinthaw a ngai chang a um hlak leiin thaw naw dan um thei sienla an nuom lei a nih a tih. Pathienni chun sinthaw naw thei ni sienla kan nuom ti hril sain, H. Kaphmingthanga chun Pathienni hi Christian-hai inser a ni leiin, Pathienni hin rel hung tlung naw sienla kan nuom a, rel a hung tlung chun sinthaw lo thei lo kan nih. Pathiennia rel hung tlung naw hi Labour Association dit dan khawm a nih a ti bawk. Food Corporation of India hotuhaiin tulai hnaia chanchin lakhawmtuhai an inbiekpuinaa chun Pathiennia rel a hung tlungin Bairabi North YMA haiin thum naw lak thlak an phal naw a. Hi lei hin pawisa tam tak an pek a ngai hlak niin an hril a. Pathiennia rel hung tlung chu an dit dan a ni bik naw thu le an thuneina khel, railway thuneina a ni leiin Pathiennia rel a hung tlung chang khawmin harsatna um naw thei sienla an nuom thu chanchin lakhawmtuhai bula an hril a nih. Infiemna chanchin. Vawizan khan Asia Cup final inkhel a ni a. India chun an khingpuihai hnesaw taka hnein a vawi rietna dingin an champion. India chun Asia Cup kum 2023 final-a a host-tu ram neitu Sri Lanka an sawp hrep. India ta dingin Mohammed Siraj chun over 7-a run 21 chau pein wicket paruk lai a lak a. Hardik Pandya khawmin wicket pathum lain Jasprit Bumrah chun wicket khat a lak bawk a. Over 15 le ball hnina Sri Lanka hai chun run 50 chau siemin an out zo vawng. India ta dingin hawphur um khawp run an siem thei naw leiin India chu champion ni dingin run 51 chi siem a ngai a. Shubman Gill le Ishan Kishan haiin over 6 le ball khata target an hnawt phak nghal leiin chieng takin India ram chu an champion a nih. Asia Cup-a hin India hi a champion rawn tak niin vawi riet an champion ta a, Sri Lanka indawtin vawi ruk an champion ve ta. Vawizan Premier League inkhel pahni umin Bournemouth le Chelsea chu inkhelin goal um loin 0-0 in an inhne tawk. An pahni hin vawi nga ve ve an inkhel ta a. Chelsea hi vawi khat hratin vawi hni a khingpuihai inhne tawkpuiin vawi hni an hrat nawh. Bournemouth hi vawi nga inkhela vawi thum a khingpuihai a hne naw a, vawi hni a khingpuihai an hne tawkpui. Inkhel nuhnung lema Everton le Arsenal chu inkhelin Arsenal chun khuol chawngpuhai 1-0 in an inhne a. Arsenal hi vawi nga inkhel tain vawi li hratna changin vawi khat a khingpuihai an inhne tawkpui a. Table-a palina niin pakhatna le an kara point 2 in an inthlau a nih. La Liga tieng inkhel pathum umin Sevilla le Las Palmas an inhnel a, Sevilla 1, Las Palmas 0. Villarreal le Almeria an inhnel a, Villarreal 1, Almeria 1. Getafe le Osasuna an inhnel a, Getafe 3, Osasuna 2. Getafe-a hin hun sawt tak nuhmei kutthlakna thubuoi leia inkhel ta lo Manchester United player Mason Greenwood khawm hun tawp tieng hung lutin, tukuma dingin league-a a voi khat inkhelna a ni a. Getafe-a hin loan-in tuta season po an khel ding a nih. Khanghai po kha ei hung suklang theihai chu a ni a, thlirtu le ngaithlatuhai po po chunga lawmthu ei hung hril a nih.